Ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil gu dòigheil. A bheil gnothaichean gu math agaibh, ge brith cò an dòigh sin anns a bheil sibhse a' coimhead air BBC Alba a-nochd? Tha mise seo ann an Gaillimh, tha còir agam a bhith ann an Dalabrog, tha còir agam a bhith ann an Uibhist aig Ceòlas, ach chan eil am-bliadhna co-dhiù. Tha sinn a' coimhead air adhart leis an ath-bhliadhna, nuair a dh'fhaodas sinn tighinn còmhla a-rithist aig Ceòlas ann an Uibhist agus deagh laugh a bhith againn còmhla. Chan eil cuimhne agam fhìn air a' chiad trip a bha mi riamh aig Ceòlas, son cha robh mi ach beag bìodach, cha chreid mi gun robh mi even a' coiseachd. Tha mi gu math fortanach gun robh mo mhàthair an sàs ann an Ceòlas, agus air a shàillibh sin gun robh mise cuideachd, agus gu bheil mise a' tighinn suas leis fad mo bheatha, agus tha sinn caran mun aon aois, ged a tha mise beagan nas sine na Ceòlas. Ged nach eil sinn còmhla air bliadhna aig Ceòlas, tha tòrr a' dol fhathast. Tha gnothaichean a' dol aca, feumaidh sibh coimhead air loidhne, air an internet, feuch dè tha a' dol aca. Tha concert pìobaireachd a' dol air Oidhche Chiadain, concert fìdhlearachd a' dol air Oidhche Chiadain, bidh mise a' tighinn thugaibh leis a' chèilidh mhòr air Oidhche Haoine, agus 's e a bhios math. Uill, tha mi an dòchas gu bheil sibh a' cumail gu fit agus gum faic sinn dìreach an toiseach an ath-bhliadhna sibh. Cheers an-dràsta. Thuill an aire.